The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Aksyon ko noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Aksyon ko noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, petsa 8 na kan bulan kan Oktubre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, dengi ba, Remy Araneta Mindones, an mga Salvador kan Bicolandia. Ako po tabi, ang sa indong lingkod, Joshua Martinez, ang Mr. Siram kan Bicol. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang! Ora mismo! Maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Ragon Legazpi, as in 88.7 Radyo Ragon Birac, Catanduanes. Siyempre, live na live bang kita sa Facebook page kan mga minasunod, Action Ko Center, Action Ko Online TV, Ako Bicol Party List, and siyempre pa, sa mismong Facebook page kan sa tuyang namumutan padabang kongresista kan Ako Bicol, Congressman Zaldico. Yan, maray na pagkahapon man partner sa tuyang 1,500 viewers na nakatutok partner sa tuyang live FB. And siyempre, madadagdagan pa yan. Pwede ka mong magpa-shoutout, pwede ka mong magpakumusta, pwede ka mong magpaabot kan sa indong mga reaction, opinion, kan sa indo dyan ng mga inagrangay. Ta sigurado ako may masimbang sa indo. And syempre pago niyan dahil aldawnin Biyernes, may magagananin 5,000 pesos! Kaya mga kaaksyon, marami sa tabi ka mong magpaabot kan sa indong komento, reaksyon o anong man tabing mensahe, tanganing an sa indong mensahe ngayon ma-convert into 5,000 pesos. Yes! Partner, huli ko Oo. niyan aldawnin Biyernes, Ay, petsa oo. 8, last day of filing ko niyan, kan Yan, certificate huring of candidacy. aldaw kan pagpapail kan sertipiko di kandidatura hanggang alas 5 Nin nin pagkahapon. Syempre pa, partner. Pero sa lokal, medyo diit na sana mga adjustment kayan duman sa substitution pag-abot kang Nobyembre. Pero akong pagtubod ko partner sa nasyonal, sa Nobyembre pa yan mapapainal. December Maski na- partner ang final na pagpapaluwas kang list kan mga nag-file Yan. ng COC. Pero partner digdi sa lokal, sabi ko nga ni partner dagos-dagos ang pagpapabistuta kan mga kandidato partner na mabago kan Legazpi. And syempre partner, kasudma, congratulations Bicol Region.
nangyari naman kasudma partner so inaugurasyon kan Yes, Bicol, Bicol International Airport. Mismo ang satuyang presidente, partner, ang bisita sa nangyaring inaugurasyon. Yan, oo. Oy, partner, bilyones pa lang talaga ito, partner. Kung hindi ako nasasala, perang milyon eh. Ay, bilyon ang itinuka duman sa Pagurlayan tayo na siyang International partner ta Airport. dakula dyan ang naging papel na katabangan kan ako Bicol Party List. Pero Lalo di na si partner, Congressman ano, Saldico, yan. si Congressman Pido, lalo na itong dipuntong Congressman Rodel. Ayan. So, ibig sabihin, partner, ang dakulang mangyayari dyan sa Bicol International Airport na madara ni dakulang turismo, job opportunity digdi sa Bicol region. Siyempre pa, partner, nangyari yan sa Medyo tabang mamurumudo lang, Bicol. medyo hurarayo na ang pag-take off, buda ang pagsabat mo partner, arayo, sa airport. Dati, diyan ka sana, okay na. Oo. Ngunyan, medyo urarayo, mapasiring ka dumaan. Warang arayo, partner, Pero, pag gusto mo ang importante talaga. mahiwas, Ayun. kamagayon. Yan. Yan, partner, sabi ko nga ni partner, posible na maging syudad ang daraga dahil dyan sa BIA. Tinisting na Subago, may nag-abot na yata na Yes, aeroplano, partner, commercial Philippine flight. Airlines. Oo, pagkatapos may Kasubagong nag-take off naman. alas 9:55 ng pagkaaga. Pero ako, ang orgulyo ko man, bago pa man naglanding dyan ang Philippine Airlines, aloy na ako dyan na nagmotor-motor sa tahaw kang runway. Ako man, partner, man. Diyan ako actually nag-adal, mag-drive, sa kuya Duman partner. sa runway. Yes. Ayan, oo. Pero makamundo, partner, Tapos na dyan nangyari. sa palibot kan runway, sa mga barangay sa likod, mga padiyong kuya round dyan ka, boss. Pero partner, may muto-muto ang mga opisyal kan barangay Alubo. Nata ito, dahil hindi Dahil imbitara. hindi ng veteran. Ay, sa madaling sab, ara mo baga sa mga arog kay na event, medyo nalingawan. So, mga Lokal. barangay, oo. Kaya baga, pigsasabi partner, pag official ka, dapat medyo makisik-isik ka. Kapag medyo maluya-luya ka, malilingawan ka talaga. May nakaulay lang kay ako, partner, na sarong official kan barangay. Siyempre, kan during consultation, Yaon sinda. Yaon sinda. So, ngunya na yaon na materialize na partner, nalingawan Ay, sila madali sa'yo. man siya nang gibuhon nindo. Kung si isa iso nakalingaw sa indong day ka mo inimbitaran, di, Lingawan balusin nindo, dahil pagbuto. Ika talaga, partner. Sa bagay, realidad. Anyway, Ako, partner, yan ang patakaran ko. Ganyan ang patakaran Ngunya sa ng mga buhay. panahon na ini, ang sisay man na makalingaw sa ko, malilingawan ko man. lingaw mo. Kasi sa Ang nakarundong. sisay man na dahil makakabisto sa ko, dahil ko man mabibisto. Ako yan man sana ini. Hanggang Mayo man sana ini next year. Pagbalik kayo ni normal na naman. Win-win solution. Mga ka-action tabi, sabi ko nga ni, nabisto ta na ang busy ang vice mayor partner nagdadalagan sa Team APG. Yan partner so partido na may nagsasabing mabago kan Legazpi. Kan sarong aldaw nakasabay ta naman digdi o si James Mayon Calisin, Luis Gutierrez and kasuudma si Kapitan Nick Barrios. And gunyan ang pang-apat na konsihal kan syudad kan Bibistuhon ta. Bibiston taman sa lado man yan kang Team APG. Dan iba partner, sige, inot partner, sisay ini ang personang ini. Ini partner, aki pa ako, nadadangog-dangog ko na talaga ang pangaran ka ini, lalo na sa mga nagkakape niyan sa mall, na nagtataram talagang saro ini sa mga pud kay ni masasarigan, as in, kuyan, pud kay ni partner, may integridad na political analyst. Matibay pala in terms Tapos of... aki pa ako, nadadangog ko na ang idol ka ini kan sunod tang kuan, si Ramon Revilla Sr. Saka si Dolphy. Yan ang mga idol niya. Mga idol. Oo. Ang aram ko man partner, JCI Senate President ini. Ay, totoo. Totoo Pero yan. bago yan naging JCI Senate President, naging, kuya yan, official kang bako sa Senate. So, regular na JCs. Kaiba pa ako kayang partner. Bago yan nagsumpa na presidente, digdi kaiba, ang guest, sa pagsumpa niya, ining makandidato ng vice presidente ko niyan. Oy, Di naman matindi. may yan sa Senado. Oo. Ako man partner, aki pa ako, kasabay ko na ini. Oo. Siyempre, proud ako partner. Oo. Ano ini, parte kan sa muyang pamilya. Siyempre Yan. partner, ang sa kuyang primo, dahil iba, Greg Lipa. JCI Senate President Greg Lipa. Engineer Greg Lipa. Maray na pagkahapon tabi, primoy. Maray na pagkapuntabi sa Indo, paning Joshua and Primang Remy. Asin sa Indong parantabay sa runa kan Bicol, asin entire Albay and most especially sa buong Legazpi. Gulpi ang Introduction nahihiwagaan. pa sa na yan, partner, Gulpi ha? ang nahihiwagaan, gulpi ang naghahapot. Sisay talaga si Greg Lipa. Ayan. Pakisalaysay mo daw tabi pa din Greg kung sisay talaga si Greg Lipa, ano ang mga naging agi-agi kan sa imong kabataan hanggang sa maging ika-GCI Senate President. Sa kuya, aram mo nindo during the time na nasa pa kita, aki pa, medyo talagang we sacrifice everything na siring sa pag-eskwela,
talagang sabi nga ni yaunan focus ta. Kumbaga paglaog ta sa eskwelahan, kung anong oras ang uli, yaon man ang tulos kita sa arong. And until such time matapos ta ang sa tuyang pag-eskwela, sabi nga ni after kan sa tuyang pag-eskwela, nakalaog man tulos kita bilang mag-empleo na sabing nga ni na nagpuong kita sa very minimal daily wage. Piga po natin kung baga Arawan, aldawan. yes, only 32 pesos per day. Answeldo. Answeldo. Na sabi nga ni talagang yun ang pinunanta. Na data lamang sabi ko as of now, paano daw nga niya ko ini? Medyo difficile ang Pagbuhay-buhay. then nakapag-survive kita and nag-isip kita kung paano maging sabi ko ang projected ko later on, at least piga ko niyan ko na nagigibo ko ito piga pod na calendar year activity, so that sabi ko Kung ano ang goal mo. yes, ma-foresight ko in the next 5 years, sabi ko dapat medyo Sa gabos na nagibo mong sa calendar year of activity, gabos iyan na pursue, na achieve. Actually na they yan, Guided lang, guided. They yan talaga but the majority kasi gabos yan, they man ang pinaka the best yan is you have the option. If they mo magibo, mangyari siya, May you plan have, B. yes, you have always the So alternative. kumbaga, ang kasaysayan mo poon sa pagkabataan hanggang sa nakipagsapalaran sa buhay, talagang inagihan mo. Inagyan tayo ng mga bagay. Gabus naman. Aram mo, partner, para lang sa karamang kang gabusan. Ngunyan, siguro baka dahil nindo nadadang ko ini. Ngunyan ko lang isabihin sa indo. Reporter pa ako, partner. And angkor ako Ayo naman sa partner, kuya. aki pa ako nadadawag takan. Si Pading Greg, iyo yan ang saro sa mga advisor ko. Na nagturo sa kuya kang tamang patama-tama. Kaya pala nasa Kasi ang day ko malilingawan, nakamugtakan. ang day ko malilingawan nakatugon-tugon ni sa ko ni Pading Greg. Pag ini ngaya pa day mo ginibo, nagparaluya-luya ka, day mo tinubod ang advice ko, you will be coin. I-translate mo yan, partner, sa... Barya-barya ka lang. I-translate mo sa Bicol. Bako, sa Bicol, mas magayon ang translation ka sa Bicol. Ayan. Sinsilyo ka lang. Sinsilyo ka. Nangungun ko man daw yan. Dahil totoo yan. Primo, Totoo yan. dahil ako ka na-advise Totoo ni yan. Primo, Dahil totoo yan, partner. Sa totoo, tinandaan ko yan na maray. Kan kami nag-iba-iba na sipon mo nagmotorsiklo kami kay ni hanggang Bagyo. Si Sayan may... Grabe na pala ang Ang motorsiklo mi ba? Kung big bike, So, 100cc na motorcycle. 50 kaming pidaso, partner. Ayan. So, ibig sabihin, partner, ikaw mismo buhay na patunay. Dahil akong buhay na kung patuto. ano ang, Kasi, inaragihan. so experience ni Pade ni Pading Greg sa kung paano siya nagtriumpo sa larangan, sa civic organization, sa pagiging negosyante. Pig-share niya man ito sa ko. As media practitioner, tinawan ako ni Pading Greg ki mga giya kung anong gigibon. Takunda ngaya pa di, you will be coin. So, thankful ka sa mga Yes. advices niya. Okay. That was I think pare 2002. yes, 2002, mean to 2003. say almost mga 20 years na siguro Oh, ano yeah. ba? Araw kami kan talaga ito and Hanggang kunyan. we always keep on discussing Exchanging Even, ideas. para at And- least sabi ko in the near future aram ta na kung saan kita pasirin. Tamay Nababanggit mo, Sa tabi. grupo mi kaya, partner, may kanya-kanya kaming kinabibilangan na Sektor man. sektor. Aha. Siyempre, ako man so sa media, si Padi sa negosyo, Business side, construction, aha. civic organization. So iba may Iba-iba makanya-kanya man. nga kami. So iba yung mga ning pagiriba gardana. Pero may mga video file pa kayo kay Padi sa mga gadana. Raymond Greg, hindi kita kasi nababanggit mo na talagang naabot mo na. Kumbaga, na-achieve mo na din sa lado kang pagiging negosyante, sa civic organization, being the president kang JCI. Nagdesisyon ka na magdalagan bilang councilor kang Syudad kang Legazpi. Ano ang sailing mo maikukontribute mo diyan? First of all kasi since being well trained in the organization, especially in sa tuya na mga training, not only in a public speaking but to conduct in a proper meeting in a parliamentary rules. Kita kumbaga well versed kita, pwede ta especially in mga sumiter na mga ordinansa kung ano ang kasi mostly dakol ang complain with regards sa mga ordinance which is implementa o pa-implementar dakol ang mga tao na disagree sa mga ibang So ako I think and I believe
medyo sufficient enough kita pag ripaso ka yan. So that ining mga tao na may mga complaint, magkakaigwa kita tama kung ano ang applicable talaga na ma-lessen ang mga complaint. So ibig sabihin, pag ang sarong komunidad nagkaigwa ng complaint, ibig sabihin, di nagkaigwa ng konsultasyon. Kulang siguro. Kulang. Baka nagkaigwa konsultasyon, baka Pero kulang. kulang. Yes, Bako so sufficient naging proseso, may mga pagkukulang. Or I baka think. suna Kasi kung may, konsulta, nagkapirasa na. yes, kung may mga complaint, mean to say, medyo dakol ang, medyo may mga pagkukulang. Aha. Yun man. Ano ang maikukontrover kan sarong Greg Lipa sa siyudad kang Legazpi? Kung baga, ano ang dadarahon mo o contribution mo in kaso makalaog sa konseyo ang sarong Greg Lipa? First of all, since yaong kita, portita ang infrastruktura. And dahil kapati sa dakulang civic Sa organization. civic organizations. Number one kasi is that ining nailing ko sa paglibot-libot ko na halos sa mga barangay, dakul kitang small project which is yan ang mga major na kaipuang kantawi. Ako kasi sa paglibot-libot ko minsan may mga pigdadasi-dasi ang kitang ang pag-abot mo naman sa dadumaanan mo, dugi ang mga kung sabihon dahil ninatawang ki-priority na dapat at least man lang magayon ang mga agyagian and pag medyo madiklum na o medyo nagbabanggi na madiklum ang mga iskinita. So what are those projects na ipa-priority ta digdi sa mga barangay? So mga patinampo, mga street lights. Yes, Ayo, street yan. light, the roads, even mga small road. And yaong ka sa sektor kang kuyan, infrastruktura, kumbinsido ka na saro sa prioridad kan sa indong grupo, ining patubig. Yes, most especially yan patubig at least masuplayan kita ki maray asin potable water. Yan. Pero totoo to partner kasi dakulon man talaga sa aloy tanang pag yaong kita digdi partner sa industriya kada ko kitang nare-receiving reklamo talaga na may mga parte digdi Alimbawa nga ni sa Bitago. Sa Bitago, Bitago. Kalido man na kasi kung minsan nakapokus kita sa mga part ngaya sa syudad nga ni partner Mga- sa pinakasentro kan na sa mga estabilisasyon. so mga lugar na kung saan pwedeng gibuang kidarakulaw na tarpulin, yun kung minsan na nagiging prioridad. Inilugod na mga simpleng problema diyan sa kada mga kasulok-sulukan. Nadi-disregard, oo. Kaya tama man ini. One thing more pala, saro sa mga na-observe ko kasi dakul kitang mga far-flung barangay, nakulang ang supply kong tubig, especially ni mga upland. So sabi ko, how come na natawan ni supply samantalang kung mailing mo sa Tagaytay and Baguio na mas elevated pa, they can produce a water, a potable water na magka-supply duman sa mga household. So kaya nga ni- I think and I believe also, again, na pwede tamang pala niyan magibudigdi sa satuyang syudad. Ilawan mo ang logic. Ang ngunyan na dagos-dagos partner ang pagpapabugtak ni water supply system ka na Bicol. Nagkaigwa ng inisyatibo or plano in presenting administrasyon duman sa upland Kaya and southern baga, barangays. kaya baga nga ni, ang pigtataw ko sa imong ihemplo, kan an Legazpi an mall saro pa sana, day ki mga sale, day ki mga pa-premium auto, true. mga kwan. Kang nagbugtak na ni mga another mo, ay purti na Yan. partner. Competition partner. Kaya kinakaipuan. maray talaga pag may competition, may Correct. mapagpipilian. Kasi igwang mapagpipilian. So, Okay, ini gusto ko ining ihapon talaga kay Pading Greg. Kasi siya, sabi ko nga ni Aki pa ako nadadangog niya ko na ang pangaran ni Pading Greg. Siya nakakaaram siya kan istorya kan Legazpi. Dahil ining taong ini partner, nakaki-istorya ini all walks of life. Alright, Nakaka-istorya niya. Ini man ang ganda na hiling ta Pading Greg na mga pag-asenso kan Legazpi development, mga proyekto dikas kasi gani so bago may nadung ako duman sa press conference. nadahog ko din ito partner. Oo. Na sabi duman sa ining kagayunan na ini kan Legazpi dadarahong ko sa bilog na Albay. Ang napot ko lang tabi sa imo Pading Greg bilang nakakaaram kan istorya. Ini mananggad na mga development na ini sa Legazpi. Sisay mananggad ka ini talaga an medyo may dakulang kontribusyon. Primero, since medyo naglaog man kita sa government, especially sa public works for almost how many decades, ang infrastructure, especially digdi sa Suruna kan Legazpi, mostly na mailing tadigding mga development, ang mga proyekto digdi is, and I think talagang ang nag-implementar ka ini an Ako Bicol. Number one, ining road pasiri yan na alternate road. Iyan na Tahaw Road. And ining mga
mga road network na pigde-develop sa Southern Barangay. And sa Northern Barangay. So mga farm to market Oh, road. they can ask siguro ko in a DPWH kung talagang tamaan sa kuyang pigbubuyan na panaramon digdig. Arami man siguro na dahil ka mabutas kaya, na dahil ka siguro pag-crazy ko kasi. they can ask kasi to prove lang na at least an sa tuyang mga pigtataram digdi yaon ang Realidad, asin realidad asin ang katotohanan. And ining maling nido mga other projects na mga covered court also na yaon na mailing nindo dyan na talagang sinda ang nagkaigwa ka na kumbaga pagdisponer. Inisyatibo. Pag-inguha para magkaigwa ki progressive an sa tuyang syudad kan Legazpi. Ining mga covered court na mailing dito yan na data man pwedeng hindian, and also the effort of our congressman Joey Salceda. Joey Salceda. Yan ang mga pakaaram ko na yan talagaan may mga inisyatibo para madara ang mga pagkaigwa ki development sa syudad kan Kasi Legazpi. kaya ko yan naihapot, partner, kasi may mga tao kitang nadanangog nagsabi sa Legazpi, ay yan talaga kaya siya ngayon nagpagayon kan Legazpi. Kaya nga gusto kong maaraman kung sisay talaga ang Actually, nadang ko sa bago partner. Tag-mention na rin niya man na an ako Bicol niya. Pero dahil nga yan kung dahil nga ako nag-aron ka ni. So, ali mismo sa iya na siya nagnusnos. Kaya, iyan siguro man, tama. So, sinabi ni Engineer Greg Lipa na talagang base may saro pa ining sa gusto halis kong sa madangog, partner. DPWH Ngunyan gusto partner, kong may madangog kan mga katotohanan. listeners and the viewers. Ano ang pagkakaiba, tabi, Pading Greg, kan patubig kan Ako Bicol, saka kan programang patubig kang city government? Siyempre, sangon niya ng mga presenting ini. And kung ilingon ta sa mga pig-aniguraran me, sa part kan Southern Barangay, na iyut halos ang talagang grabe ang necessity, kumbaga. Pangangaipo. Grabe ang pangangaipo kan tubig. Takon sa paglibot-libot mi duman, talagang medyo na mailing mo kung paano pirang kilometro Ang lilakaw, may ang bitbit pig-aro kay ka mga balde, nabubun oo. kung minsan day na talagang makuhaan duman sa mga creek and maswerte sa may mga Bomba. na nakapag-afford. Igwa man kuta ki may mga bomba. Ayan, partner, may so mga water gustong supply system. Yan. Magkaigwa ki bomba kaya wala talaga ki supply Kasi so you have partner, to produce talaga kung saan ang maray na tubig. Source. Oo, yan. And how many barangays na ang samuyang pig-aniguraran kan pinagibo asin pig inisyar na para magkaigwa talaga ki maray na tubig duman sa parting dakol na tabing mga barangay. And sa kaaputan mo, sa mga presenting ini, sa tuyang administrasyon, dahil tamang pwedeng ikadinayan, ngunyan, nagkakaigwa naman sila kipig-apod na groundbreaking. Ano ang pagkakaiba niyan sa programang patubig kan lokal na gobyerno sa kakan sa Ako Bicol? Siyempre, ang pagkakaiba kan, sa Ako Bicol, nagbubulos na. Dahil inuman na, nagagamit na. Pati ako, naginom na. Iyan ang groundbreaking, day pa man yan. Siyempre pa din. Siya manan. Dahil tangali, araw kung may pundo dahil. And sa pundo partner, 3 million ang pundo digdi yung pinubutasan ka na siguro Bicol. ko, maman man yan. Pag naman, at least, may ang kagayunan lang, kaya kayo na yapod partner, ang kagayunan, dahil fight sa Ako Bicol, at least may nag-isip man, mag-fight. Kaya nga, sabi ba ga, alin mismo kay Congressman Saldi na pag inarugan sa imong proyekto, ibig sabihin partner, may kagayunan. Yan. May mabibenefit siya. Okay, pasiring naman ako sa balikan ko, pagiging civic organization leader, GCI Senate President. Anong bintahi kan sarong Greg Lipa na may koneksyon na mga kamidbid sa national? Kasi ang pagiging GCI Senate President, bako lang yan. Karaw-karaw, partner. And si Bako yan, di Pading isa Greg na lang ang nakaabot sa arong na posisyon. Primerong Hindi Bicolano, yan. partner. Ano ang bintahi kan sarong Greg Lipa na GCI Senate President na may mga amigo, may mga koneksyon sa national, mga negosyante, mga leaderman, na siguro makakatabang sa Legazpi? Actually, for almost 36 years in the organizations, I've learned a lot. Kasi ang organization, the only organization that we have a training, number one. So ako, actually, bago ko na met ini, naikot ko na ang buong Pilipinas. Kumbaga, ang lalo na sa parte kang Mindanao, halos ang day ko na lang naabot duman
tabi prima and padi ang lugar kan Marawi. Pero sa The part rest, kang okay, Hulusulo, Basilan, Inarantos mo na. inarantos ko na iyan padi. Halos Pero kung maisipan mo magpamarawi, agdaon mo ko ta. Manado mo. May ba kita? Oo. And ang sa loob kang organization mo kasi, actually, pag yung mga, kasi may age and bracket sa mga regular member. Ang pinaka-mission kan sa muyang organisasyon is to provide development opportunity that empower young people to create positive. Yan partner Yan ang ang pinsabi ko. magayon. Yan ang bintahin ni To Paring Greg. involve Yan ang bintahin ni Paring and Greg. empower Dahil may connection sa young dumang partner. people. Madadaran niya ngunyan ining mga programang inikan, mga kakoneksyon niya duman civic organization. Pasisiring sa syudad kan Legazpi. Madara sa Legazpi to empowered young, Young people. Yes. And aram mo, tawan ta ka mo kidiit. Na at least mailing do kung how ang organization mi. Kasi kami kipigapod na creed eh. JCI creed. Aha, Itatao ko lang sa inyo tabi kidiit ang first tenet kasi alaba ini. Although memorize ko yan, itaw ko lang sa inyo so Primero, first and sige. the last tenet. Sige. Saro ini sa paano sa pinaka-importante na ang ining tenet na ito. Yan ang pigsusunod mo. Yan. Ang Sa pinaka- ngaran ng serbisyo publiko. Yes. Aha. Ang Binded siya kayan, partner. pinaka-importante pa no, sa lambang saro sa tuya, ini ang saro pinaka-importante. Ang pagtubod sa kagurangan. Yan Ayan. nga sa first tenet mi. Have faith. We believe that faith in God gives meaning in the purpose to human life. Yan. Yan ang Pag first tenet. bitbit mo yan, gabos may nasurunod na Yeah. sana. Ang last. Ang last tenet yun, pigapod na ini ang saro sa saro man sa pinaka-importante. Dahil bako lang niya to isipon ang satuyang sa diring kapakanan, kundi ang satuyang kaputaw. Kaya inang last tenet in the service to humanity is the best work of Of life. life. Yan. Yan. And the Yan, service to tabi. humanity Ayun po ka, is in the the service best to- work of life. Tama. Sa madaling sabi, ining linaog mo ngunya na pagserbi sa iling mo padi, yung pinakamasiram na trabaho. Pinakamasiram, the best. Kasi yung nga na Pagserbisyo pigapod sa kapwa. na bako lang sa diritang Ayan. kapakanan, kundi ang satuyang Kung kaputaw. sa Rotary partner, Partner, service, may- service above self. Subago, may pigpi-play duman so mga barkada ta sa technical. So pagpail baga ni akan APG, may nailing ako duman nakapula. Ako pigiling ko partner, ining mga programa kan Bagong Legazpi, agulpi ang nakumbinsir sa nagtutubod. Tamay nailing ako duman na nakapula na dati da ito nagtutubod. Ngunya nagtubod na partner. Kan nadangog niya suplat, yan, nakapulang ini. Aha. Sa gilid. Dati di ay nagtutubod partner. Pero kang na-explikaran siya kang plataporma Ah, ngunyan oo, tubuduno. okay. Sige. Mas kisipan di makatarap ka. Yun. Okay. So, ang pinaka-importante, ang inot ilaog, ang gabos na ano pa man sa imong plano gigibon, erase sa mahal na Mapagal yan Diyos. partner patubudon yan kapulang yan. Ayan. Basta-basta mo yun. Kung maluya ang plataporma mo, din mo yun mapatubod. O, last ko na sana nga po, Tabi Primoy, ano ang pwedeng lauman kan Legaspenyo sa sarong Greg Lipa? First of all, yun na nga ni ang nasabi ko na tatawan taki pag-rerepaso ang mga day applicable ang mga ordinansa na bigla na sa nang i-implementar digdi sa tuya sa syudad kan Legazpi and sa nailing ko sa mga barangay what are those projects small project na saro sa mga pinaka-importante na kaipuhan kan mga tao diyan sa mga barangay. Yan po ang sa kuyang mga pag-iisip ng mga doable project tabi Prima and Pading Joshua. Ayan, partner, malinaw. Kung di ka partner, mabutong ko niyan. Day, arabo partner. Day man ang maabot ni Pading Greg ang pagiging GCA Senate President kun maluya. Yan. Gustong sabihin may abilidad yan. Kaya mga tugang. Talent na, partner. Ako personalmente, Kaya na, partner. mga tugang na taga Legazpi, ang sa kuyang panihon, day nang ganindo paglingawan. Ayan. Takuan ini. May talent talaga. Ako man may partner, syempre bilang prima, di ko man pwedeng partner na pabayaan yan. Yung gabus pala naging bisita na digdi, tagagadan maliban sa talent. public service, ano ang ibang talent? Nagkakanta ini si Padilla. Ano sa paborito kay ning kanta? Ayan, gabos actually. May paborito tama. ining kanta alat mo na. Ano ito partner na? Plat, Siya na lang inabuta. sige, day ko na marumduman eh. Maski diit Diit na lang na linya. Para lang Mga sa... tugang. Alipot lang na linya. Sige, Pwede ano ibalik kanit ka. sa pinakapaborito mong kanta? Sabi, ayun ha! Ano ito partner? Miyo yan, naabutan ko si Padi sa loob kan auto, nagpipikit-pikit si Padi Ayan. nagkakanta. Sige. Sige. So,
Kiying Constantino kayo dito. Salamat. Bako. Bala siya kung ano ang pwede niyang kantahon. Hawak kamay. Bako, iba man, iba man. Day ko. Hindi, alam mo siya. Sige, ano pa din ang pinakapaborito mong kanta? Pag-aaral kayo nila. Yan ang day niya, inagyan partner sa GCI. Namumula na si Primo, pero kaputan mo giraray Primo para sa syudad kang Legazpi. Ano ang paborito mong kanta pa din? Alipot sana. Kung may kanta ka para sa Legazpeño, ano ito? Alipot sana. Alipot sana, basta may doon. Tapos ano aling sa pa, puso. paborito na lang na kanta. Maski yan ang linya. Ano ito paborito mong Maski kanta? chorus lang. Yan. Yan, sige, sige. Alright, sige. Mga taga-Legazpi, ladies and gentlemen, GCI Senate President na, Asin at masunod negosyante pa, na City Councilor kang Legazpi. hindi lang pang serbisyo publiko, may talent din. Ayan. Thank you, Matabi. Greg Lipa. Sige! Dali na. Binigla ako nito Ang lyrics na lang. Tawang taning lyrics. Ayan na si Yeng. Sige, dai. Salamat. Bako, may pigkantayin si Padiso, ikaw. Ang nagbigay ng... Ano, Bako, ikaw ang ano? bigay? Ano talaga? Maluya kita sa mga talentaro. Tawan mo na sana ikang lyrics. Bahala, kakantahon mo na sana. Ayan, Yan! Ayan, dali. Hmm. Dali na. Sige na. Di bali, sa sunod na lang doon. Sunod pa rin. Para papreparon ta si... papreparon ta. Abo man magkanta na basta sa Papreparon ta. Nabigla. Kabisado tayo. Alright, Okay. mga ka... O, yan plataforma na sa nala. Sige. Plataforma. Bagayan na dai pwedeng Basta- bastahon. Iyo man agad. Ayan, tama. Kaya pipreparan ani pa de. Ganito Okay. sa na yun mga ka-action da plataforma na dahil basta-basta Iyan. pwedeng basta-bastahon. Dapat pinag-aadalan, pinaplansya para sa indo maitaoning maayos. Sige. Ayan. Partner, pang-apat na yan na konseltabi mga ka-aksyon na ipig-presentami niya na pagkahapon. And anong pa? Ang anong na yan mga ka-aksyon sa masunod naman na si Manaw. Sa samuyang pagbabalik, may matatawang kita ning asistensya medikal sa pagbabalik yang kang tabang Ora mismo. Ang programang Riparo. Mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Virac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 din pagkaaga. Riparo. Puun kaidto sa gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, as in pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
po pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Deraliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaman po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na taumang kamudigdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang. Ora Mismo. mismo. Partner, oy, basa muna ako partner, may nagpapabati. Sige. Pigpapabati ni Aika Ferry ang sayang barkada ni belated Happy Teacher's Day. Si Hil Odiber the third. Nayaon dyan ngunyan sa Manila bilang tagabantay dagat, Coast Guard. Ayan, Hil ang pronounce. Hil, tama, Hil Odiber the third. Ano yan, boyfriend niya? Day ko aram, basta sabi niya, belated Happy Teacher's Baka Day. yun sunailing kung kaiba niya duman sa food court kang SM. Day mo ta nasa Manila nga ning. Bago nagpa-Manila. Baka iyo. Yun Dahil yan. ayan aram. Basta, ayan, pinapabati katabi Hil Balaguer. Hil Oliver the third. Pinapabati na Aika Ferry. Ay, o naman ang number 1 na tagahanga akang tabang ora mismo pirming nakaantabay si Amy Cantaplacon. Ayan, good afternoon, Amy. Annalyn Cerezo, nakatutok man, PNK, Atim Binida, Sherry Balangat, Bing Magdamit. Maray na pagkahapon, Randy Bihirano, nakatutok man, Martilan Rachel, and Annalyn Cerezo. Ayan, kadakol pang ibatabi, maray na pagkahapon sa Indugabos. Partner, makakaibahan taman mo niya na pagkahapon si Ate Michelle Matamorosa. Pero may pigataram siyang pang-apelido. Cardinho, kasi dahil pasinda kasal. Anyway. Di Cardinho ka man. Maray na Ay, pagkahapon tabi. mikropono man dyan sa laog. Yan. Maray na Taga-saan ka, pagkahapon, Ate Michelle? Michelle. Taga Ilabo, Daragalbay po. Ano tabi ang rason kung natayaong kadigdi sa Action Co Center? Nag-agad po akong tabang para po sa sakuyang agom na mapa-MRI po siya. Ano po ang MRI. hilang kanag mo? Ano po kaya, nagka-diferensya so left eye niya po. Tapos pirmi po siya nalilibong, tapos pirmi po warang sa balanse. Kaya po pigpa-check upan mi po. Ang cost kang dain niya pagbalance, siyempre sumata niya, bako ang vision, nalilibong Iyo pala siya. niyang partner, pag bako napantayan ko, malilibong ka, Malilibong no? ka, partner. Takon so ang saro, Ako nga niya, partner, pag nasusubran akong copy Facebook, waga, minali, bako napantayan kong ko. Nalilibong ka ba tayong mga nalilibong luong na. and so on. So ngunyan po, kumusta si tatay? Medyo okay naman po, nakakainom naman po siya kay Bulong. So ang kahagadan mo po itong pa-MRI. Ano ang hanap buhay din do pala, mag-ago? Sa kunyan po, wala po siyang trabaho. Tapos ako po, nagaturutinda po. Anong pigtituro tinda mo? Araw po kang merindalan, pansit, mga turon O po. pira man mga- ang pigkikita dyan man ay sa pagturo Minsan tinda. po, bako man po kaya puro parehas. Depende Minsan, sa kita, opo, sa benta. opo. Pinakalangkaw na po, minsan 200 to 50 po araw kan po. Pero ang akin nindo po ate. 4 po. 4. So Opo. iyan na 250, iyan talagang partner, kulang na kulang. Lalo na may kamatayan pa si Mister. Di paano pagbuhay-buhay nindo mo niyan? Paano ka muna kakaraos?
Iyon na po Kaya nga man. ito. Kaya man Opo. duman sa dilinsyang Opo, ito. opo. Dati kanday pa Kaya lang, siyempre, dahil pampabulong pa. Oo, Ano? kanday pa naghihelang si Mr. Ano ang Trabaho? trabaho niya? Dati po, driver po siya, company driver po. Company Opo. driver. Ano, totoo yan, Michelle, na basta driver, sweet lover? Di ko po aram, siguro po. Ano to, bako usit si Mr. mo? Iyo man po. Hindi yun. Ah, Konfirmado kaya, pala. konfirmado. Naipakonsulta na po ninyo ate si Kuya sa I- doktor. Iyo na po. Ano da po ang findings? Iyo nga ni da po ito. So, may, sa tainot po, nagpa-CT scan na po siya. Mhm. Tapos may nag-ubag daw po na ugot sa ano niya. Kaya MRI naman po. Kaya siya. ito ang cause kan Opo. pag ano niya. Opo. So ngunyan, ika sa nang sulong nag-aataman kan mga aki, Opo. nagkakayod para sa pamilya. Masakit ate. Okay, ay iyo po. Ta syempre po, solo. Kaya mapagal po talaga. Dahil ka man nag-abot sa punto na garo baga, pipagalong ka ng marahil. Day pa man po. Mhm. Para po sa mga aki, kakayanan po. Pero nagabot na sa point na gari naaburido ka naman. Na, Minsan po, kaya lang, syempre po, paanohon mo po ito, ta? Para po sa mga aki, ta? Kung may mensahe ka kay kuya ate, kay mister mo, ano ito? Sana po, pakusugon niya lang ang buot niya, ta, mararahay man po siya, makakaraos man po. Nasa Diyos man po ang bala sa mula. Kung igwa ka ating kinakatakutan, ano ito tabi ate? So, yun na po nga na ito na sana po, wala man po maging problema ang magiging resulta po kang MRI niya. So ang hagad mo ngunyan, pang pa-MRI. Ayo po. So, yan, nagdadangog sa imo si Congressman Saldico, kan ako Bicol Party List, nadangog niyan sa imong inagrangay, Opo. na kagadan para sa imong ako. Ang kahagadan niya partner, MRI, So, pang-MRI. ano partner ang tabang ura Ayan, mismo? oo. Yaw di partner kasi nakaabot na din sa kaaraman ni Congressman Saldi, gabos na bulong na yaon sa BRTTH, including iyan na paghahagad mong MRI. Opo. And kung ano pa man tabi ang kaipuhan ng mga masunod na operasyon, sagot na yan kanako Bicol Party Sige List. po, maraming salamat po. Mhm. Taos puso po ako nagpapasalamat sa Ako Bicol po, kay Kong Pido po, tsaka kay Kong Saldi ko po. Maraming salamat po. Ano ang pagmatingon yan ate? Na supig pa problema mo, yaon na nako Bicol, katuwang mo tabi. Ngunyan po, marayon po sa pagmati ita, natabangan na po ako kang Ako Bicol, wala na po akong pag-iisip ko niya na kung saan po ako makuha ang pampa-MRI. Maliban dyan, igwapan din sorpresa sa imo si Congressman Saldico. Napangirit sa Pasok! Ayan. Yan. O, igwa ka bata. Bata, day ka nakatindang unya. Dahil ka Day ka nakatinda. nakatindang pansit. Day ka nakatindang baduya. Ayan, Igwa ka ate, pa. gatas, dilata. Igwa pa. May gatas ba? Yeah, Bagas? ito, pwede ito. Pag tinimplahan mo ito, gatas na. Ayan, ate. Kung baga, Anong napasmile masasabi ka mo? nakasubago dahil Anong yung masasabi problema mo nasolusyonan. Maraming po salamat po sa Ako Bicol, kay Kong Saldi ko po. Dakulaon pong tabang ang naitabang po sa muya. Alright! Ang Yan, mga importante, dugang. partner, kagabatan bilang namamatayan ka sa Nagyanan trabaho, siya, ura nagyanan mismo. siya. Correct, partner. Sa samuyang pagbabalik, may tablet winner kita, may manggaganan maning 5,000 pesos ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang Ora ora, mismo. mismo. Ang programang Riparo. Mahingiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Virac Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 ng pag-aga. Riparo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke.
Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Gusto sa inyo po sa atin. Dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, na matawan ang katulan para po maikot we want to focus po and hindi po aluminan biga vision. Ang presenteng sitwasyon mikmo niyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang agutom sa water district dito ang tatawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang Ora mismo! Partner, Oh! hindi naman kita sa tuyang pagpapaugma ng estudyante. Sige! Siyempre partner, siya ang tablet winner niya to kanakaagit ang episode. Siya si Andre Infiesto! Maray na pagkahapon, Andre. Oh, nagatakig-takig. Ay, iranin mo. Nagatakig-takig si Andre. Gari, nervyos ka. Taga-saan ka, Andre? Uwas Albay po. Pirang taong ka na? 21 po. May girlfriend na? Wala po. Arugado ka din buhok mo, Andre. Arugado ka ni. Dahil alam mo, may kapandok si Andring artista. So mga pelikula ba ni Jackie Chan? Ah. Kasarabay sa... Ilinga. Ilan mo partner pa nag-smile. Smile. Isarong smile sana. Wide open. 1, 2, 3. Garo ka grupo siya di duman sa mga kuha niya Wong Pi Wong. Yan. Una ko si Washilay. Hindi mo to. Dahil ka pang girlfriend, Andre? Wala po, Natay single to? po. Single. Opo. Pero siring ka na? Po? Siring ka na? Opo. Ah, okay. Oo. Taga-saan nga ni si Andre? Taga-uwas ka. Taga-uwas. So, alam mo na nga ni partner. Anong oras ka nagbiyahe pa si Ring Digdi? Nagmotor po kami ni Papa Kaya po. daw ako, halata na nagmotor partner. Ang buhok niya mahangin sa labas. Ayan. Di ka nag-helmet.
Nag-helmet bawal po. yun. Kasi, Ano mo kaya ang buhok niya? Gari ba gawaragas na naman? Daing girlfriend. Natabo mo Dahil po. magka-girlfriend. study first muna po. Yay! Ikaw partner ka to. Yung mali ng motto mo. Rin. Study first. Anong study first? Ano? Pwede man mag-study na may bata. Ikaw na, taday mo pinagsabay. Siyempre baga, oni partner, nagbabasa kang libro. Holding hands so kay sa Our lesson for today is mathematics. Napasala kikamot, day ka man masauta. Ay pasensya nagbabasa kay ako, day ko nga pala. Iba na pala nang nakaputan ko. Iba talaga ang mga diskarte kan partner ko ini. Kasi kung focus ka, halatang maray na chinansingan mo. Pero kung nagbabasa ka ng libro. Bakuman yan chansing ta. Libro. Bata mo, pag bata mo may permiso yan. Kaput. Uy, iba mo. I'm sorry. Diba? Perang taon ka na nga ni? 21 na po. 21. Saan ka nagkaklase? Sa Pulangi Community College. Pulangi Community College. Anong course na ika? Anong course mo? Bachelor of Physical Education. Physical Education. Alam mo na? Anong course na ika? Gusto mong sabihin? Anong year? Physical education ka. Ang kurso Second niya. year na po. Second year. year. Physical education, gusto mong sabihin? Talagang PE teacher. ang paptitriningan niya talaga sa mga pag-anime kapag ka dyan mo PE teacher, paano mo tuturuan ang saro mong estudyante? Halimbawa, may estudyante ka dyan sampang mo. Opo. Paano mo siya tuturuan? Ning leksyon. Siyempre po, una po papakilala muna po ako. Halimbawa, Sige sige. na, halimbawa. Alright. Mga Mga tugang, estudyante. halimbawa ako ang principal. Halimbawa ako ang principal. Ako estudyante, sige. Bueno, students, may bago tayong teacher today. Yan. Kararating lang niya. Opo, Siya ay opo, magtuturo sir. sa inyo ng physical education. Opo, sir. Hayaan natin siyang magpakilala. Good afternoon, class. I'm Andre Sin Piesto. I'm your teacher for PE. For today, what Kanusun, is teacher ta? PE? Kanusun. Ano? Ang teacher ta? For today, what is PE? Okay. What is Garo- PE, sir? Di, siyempre habang nagpapakilala siya, sige ang ngurong maluyang ang teacher ta, garo nga maluyang. Ako. Parte, garo teacher ka, bading, garo bading. Garo bading ang teacher ka, oo. Sir, what is PE? It is activities about fitness. About? Fitness or... Fitness partner. About? Okay, fitness. About fitness. Sabi nga eh. About It is fitness. activity about? About fitness. Yan o, sabi ko na. Exercise. Sabi ko na. Bakit po? Ikaw, partner, dahil mo muna That is what we call physical education. Yeah. So, fitness. Ano pa? Exercise. Exercise. Body movements. Body movements po. Ayan. And especially yung health po. Alright. Physical health. Okay, sige. Very good si teacher. Classmate, matibay mo pala ang teacher. Matibay man pala ang Una classmate. ko sa bago, maluyaluya, okay man pala. Judgmental ka kaya, partner. Judgmental ka. Oo. So, yun yan ang gusto mong ipasabot kung ano ang PE. Okay. Kumusta man ang sarong maestro arog mo? Alang ka man mag-grade? In kaso o tama lang? Tama lang po. Tama Di ko lang. nalimbawa arog sa muya, mga estudyante mo kami, mga maribugon kami sa klase. Anong gigibon? Gurang na, tapos mga mataba, maribukon tapos pa. ako man arog ka ini. Magayon. Joke. Anong gigibon mo? Anong Paano gigibon mo mo sa kami muya? gigradean? Anong gigibon mo sa muya? Siguro po, kung ano naman po kayo, active naman po kayo sa class or... Pakaray ka teacher. Ama ko ang principal. Oo, pakaray ka teacher. Iyaon ko ang division superintendent. Paano gibon mo? Ang regional director kang DepEd. Ninong ko. Ninong ko. Ninong Mindua. Paano ka kaya? Paano ka? Para sa Makwit ka na bilang teacher? Hindi naman. Ano? Plat 1 ang i-grade mo sa mo. Ilapit-lapit mo. Kakaistoryan ko po. Ilapit-lapit mo. And then... Pakaray ang pag-istorya mo sa mo. Makakaabot yan kay Ninong Ming DepEd director. O ano? Paano mo kakaistoryaon kaming dua? Kailangan na partner! Tagari!
Ano, partner? Gari. Ano yun ang mamatayan mo? Nervyos o kaugmahan? Nervyos po. Ninervyos, sa mo yung PE teacher. First time ko po kasi dito. Ano? First time. First time mo. Nakato para siya mga barumbadong estudyante. Grabe pa ang pugol niya sa microphone, partner. Grabe ang pugol sa microphone. Dahil ito sabi ko, what is physical education? Physical education is fitness. Exercise. And Yan, o. Ata na. Membro ni kan Batista Party. Congratulations! Regalo sa imo ni Congressman Saldico. Tangarik maging PE teacher ka. Ayan! Ano ang Pati pagbati mo karton niyan? sa Ano iba. ang masasabi mo? Kay Congressman Saldico. Maraming salamat po kay Congressman Saldico. Sana po marami po kayong matulungan ng mga kabataan na tulad po namin at more power po. Ayan! Wow! Diba? Congratulations! Wala na su kinuot sa daghan mo, na. Nakaluwas na. Relax na, relax. And syempre, Ayan, nag-angos na si may partner. nag-claim na. May manggagana pa ngunya na pagkaldaw. Siya si Ayan Chester Sulber. Congratulations, Ayan! Ikaw sa muyang tablet winner ngunya na pagkahapon. Al sa iyang mensahe, uya. Maray na aldaw po, karapat dapat po ako na isa sa mapili dahil kailangan ko po sa aking online class at para makatulong po ako sa aking magulang. Alam ko po na napakahirap ng pinagdadaanan natin ngayon dahil sa crisis, di ba? Alam ko po na magiging daan ang Ako Bicol at Action ko Center sa pagtupad ko sa aking pangarap. Kahit ano po ang aking tatanggapin dahil bukas po ako sa lahat ng oportunidad para makatulong sa aking pag-aaral. Maraming salamat po. Ayan. Any partner, first time na winner ini duman sa parte kan, probinsya kan. Hilagang Camarines! Norte. Camarines Norte, congratulations. Ayan, Chester Sulber. Sa samuyang pagbabalik, may manggagana naman in 5,000 pesos, makubranin 5,000 at tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Ang programang Riparo. Mahihiling sa Aksyon Ko Online TV. Asin madadangugman sa 90.7 Radio Uragon Legazpi. Asin 88.7 Uragon News FM Birak Catanduanes. Kada Lunes hanggang Biyernes. Alas 9 ng pagkaaga. Riparo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, as in pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
po pala si Alfred Dumdum, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Prieto Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Prieto Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Prieto Diaz Sorsogon. Naklaw po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list asin kay Congressman Pedro Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na kaumang kamo digdi pagtanom kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Yan. Yeah, kasi. Komentaryo sa na. Yun na yung pagsasabi, partner. O, bakong na. Akala ko ako lang ang Duwa kita, partner. inakyat. Kita baga, partner. Padagos kita sa sa pagpuna, kung ano ang tama. Kaya, yan, partner, gigibuhan kita kung ano ang kaya maninda. Di ba, Lina? Ako day ka namumundo. Ang importante, pinaglaban tang tama. Correct. Yan man ako, partner. Yan man ang sa Maninigo, kuyang asin integridad. maganos. Correct, partner. Mapasain man kita, partner, kung sa pangiling nila, bako kita kaaya-aya, nasa saindan. Basta kita, partner, ang sa tuyang Di man pigbubuto ako sa nagangalas dibding. kayan. Dati nang ang pagiling ko, bako talagang kaya-aya. Sa imo? Sa kuya, partner? Day. Sa inda? Day. Bala na sinda, Sa partner. serbisyo ninda. O nak partner, dili kita sa maugmang parte kan sa tuyang programa. Ay pagtataw, partner. Nin 5,000 pesos ulit ang unya na paghapon. Kasabay ta ang 5,000 pesos winner. Si Mary Ann Harabese. Maray na pagkahapon, Mary Ann Harabese. Good afternoon Ikay so po. nakatukaw duman sa luwas subago, no? Iyo po. Kapag ko partner, hingiin siya daw. Ako dahil man hindi nailing, taday man ako nagluwas. May nagloog ngayong matabaw. Sisi daw nga itong matabang ito, garo na ngayaan na. Paano ngayaan na Nakailing ko ka mo eh. Pasimple lang ko. Ayo. Hingihan siya. May nagloog ngayong mataba. Taga saan si Mary Ann? Taga Sorsogon po. Taga Sorsogon. So aloy ka nang para subaybay kan programang ini? Iyo po. Perang taong ka na, Mary Ann? 29 po. May boyfriend? May ago? May asawa po. May asawa na? Saro lang ang asawa. Ang aki. Dua ang aki. Ayan. Ano ang trabaho ni Mary Sa Ann? inyo ginibo yan? Jesus Maria Josep. Na mga aki. Sa harong siyempre. Okay. Sa ay na parte ka na. Homemade ang apol ng partner. Sa na parte kan harong. Sa kwarto. Ate ba bagay? Natay ka partner sa ed. Depende. Depende partner. Baka sabihin mo naman sa lababo. Minsan, top of the world. Joke lang, ikaw talaga partner. So, taga Sorsogon. Kumusta man an... Love life. Bako partner, Ano? kumusta man duman an tabang ura mismo sa parte nindo? Mayad man po. Mayad man. Anong mayad partner? Mayos man. Okay man. Isa'y winalatan mo kang mga batit mo. Si Lola po. Lola. Kasi Duwa no, duwa. Duman ang aki, duman orang anak batit. Oo. So nagkaklase ka pa, maski igwa ka ng aki? Ano po, fresh graduate lang po. Okay. So kung day pa man ang trabaho? Ano ang sa imong kursong tinapusan? Ano po, BSED po. Education po. Education. Major in? Math. Alright! Partner, ipaubayo ko sa iyo. Mathematics yan. Jesus Maria Josep. What is the exponent of 10 to the next power? 10,000? I don't know. Tama. 10,000? Tama? Yes. Okay. Next. May naagyan akong auto bago ko nagpasok dyan. Pick up. May nakabugtak. 4 times 4. 4 by 4. Anong sabi yung ito? Multiplication po. 4 by... Anong sa imo? Ano sa ili mo? Ano ito? Plate number. 4 by 4 klase yan kan auto. Ika talaga partner. Pick up ito. Nata gusto mo ang mathematics? Maraming pagkwinta. Ano po,
Gusto ko man po talaga sumat. Magkukwinta Talagang ka. matibay ka Opo. lang sa math. Kasi Magkwinta sana. kami, dipisil sa muya ang math partner. Dipisil sa tuya. Ay, dahi. Pag may nagabot sa kuya, nagkukwintaon, matibay ako. Pag kwartan, kinikwenta, matibay kita partner. Ade. Maluhi ako magbilang pag-arter. Pag-araw kay itong abunaran, kay subago baga. Ani, nakapapaluwas Pauro-otro ka, ako. partner. Dahil pauro-otro ako. Tanay ko nabibilang eh. Basta abunaran, naluyong ko mabilang yan. Ako man kasulma partner. Pero nga ni, pagpalaot, Ako man kasulma partner. ay. Nakulaon man sa binutasan ko. Sabi ko nga ni, so ano, Yan, kaya puro nakatira komentaryo mo. komentaryo. paano Pan! pig-set up mo? Saan mo gagamiton ini yung ginanaan mong 5,000 pesos? Para po sa batit. Sa batit, para Apa. sa aki. Oo. Pagluwas mo din design ka madiretso. Saya siya, no? Saya siya. Nga mo. Ano ka dyan? Pwede Ay, ba digdi mabakal tayo? ka Sikat talaga yung partner. Mabakal ka naman. Kanaman. Ano, kawatan? Opo, kawatan. Kawatan. Para sa aki pa sa Apa. lubo. Ah, tao mo na, partner. Sige. O yan, Game. madipisilan pa bilangon, tapaluwas. Paluwas. Ayan. Pero kung palaw. Saro. 2, 3, 4, 5. Ano ang Ayan! mensahe mo kay Congressman Saldico na nakaputan mo na ang regalo niyang 5,000? Maraming salamat po sa 5,000. Maraming salamat po ako Bicol Party List, Action Co Center in Tabang, ora mismo ni Congressman Saldico. Maraming salamat po. Ano ang masasabi mo sa Ako Ako Bicol Bicol Party List? Maraming salamat po. Katabang na. Kasurug pa. Ay! Talaga. Yan talaga, Alright. partner! May nanggana na! May manggagana pa! Garapon! 5,000 giraray ko niyan mga ka-action, 5,000. tabiyernes ko niyan. Ano, kung anong ginanahan ni Harabesi, Mrs. Harabesi, iyo man ang gaganahan nindo niyan. Kaya, Medyo kaptanin doon sa indong mainit-init na, telepono. partner, mainit-init na. Sige, kaptanin doon sa indong telepono, may wagang garapon, pasok! Kasabayan, may wagang gandang babaeng ere. Panuon! Ayaw niyang sagutin yung tanong mo Oo, kanina oo. sa akin. Aray. Na halimbawa, ayaw niyang sagutin. Ano na halimbawa? O, halimbawa lang ha. Ayan. Basta ayaw niyang sagutin. Ang dami-dami. Okay. Numero, partner. 0991 0991 690 690 7998 7998. taga Kamalig Albay. Mhm. Marvin Nopia. Tandaan nindo kang nakalipas na simana nakasyam kami bago may sumagot sa 5,000. Correct. Ngayon, primero. Ikaw ba yon? Napangsyam? Bako pa. Ikaw pa, partner. Sige. Nagring na? Ahoy! Busy ang line! Sige sa pa. Sarap pa. Pag nagkataon. Sige. Ay, 5,000 tabing tumataging tingin eh. Malayo gan sa Uy! Ay, wala. Okay. Busy tone ba yan or nagre-ring? Ring yan? Oo, ring yan. Ayan, sige. Toot! Oh, nagre-ring partner, nagre-ring. Toot! Sige, Jan Astor, mara na pagkahapon, Narding Barutili, nakatutok man ko niya na pagkahapon. Sabi niya, sana manalo man ako, maibakal tablet as in triplet na naghagad sa ko. Ang triplet niya daan naghagad sa iya. May tulo siyang aki. Ayan. Toot! Daitig si Simbag, partner. Okay. Sige Alright, na. bunot ulit. Sira pa bunutin bunot natin. katabi. Tay Si kang Miss sa Harabisi. buyang 5K winner. Yan. Ayan, partner. Numero. Advance Merry Christmas sa inyo, tabi mga kaksyon. 0909 731 731 7150 7150. Taga-Bigaa. Oy, taga Big Double A. Janibet Maranyo. Wow. Nagring. Aha. Nagring na. Si Jen Lunas Banicon nakatutok man. Eric Barado, good afternoon. Janibet Maranyo. Ayan, maray na pagkahapon. Janibet! Po? Janibet! Ako po. Ay! Taga-sain ka? Taga-Biga po. Anong pigigay mo dyan? Nagaling po kay Aki. Nagaling kang aki, kisay na aki. Aki ko po. Sisay may gibong na yan. Pampirang aki yan. Pampirang aki. Ano po? Pampirang aki na yan. Ang anong po. Ay! Grabe. Pera ng edad mo, Algo. ate. Pera ng edad mo. K5 na po. Pera?
35 po. Oh, 35 pa sana, 35 nakaano pa sana, na. nakaanom na, matindi. Pag 45 mo, gusto sabihin, makadusi ka na. Ayan, grabe. Ayun si Mister, anong trabaho? Ano lang po, farmers po. Farmer, para uma. Ang Para agum ko, sarong para uma. Okay. Ano ang pirmi niyang pigtatanom? Mga palay po. Paray. Para, palay. Tapos pagbanggit, tanuman ka mo. Mahirap magyuko. Di ba? Magtanim ay di biro, laging nakayuko. Ate, estado mo tabi ng sa imong kaulay. Opo, ano po, so, yun sa action ko. Opo. Action ko! Action ko, maaasahan. Kan ako Bicol Party List. Ate, ngunyan ta kami ang kaulay mo. Ano ang tig-expect mo ngunyan na Ano pag-aapon? sa pagmati mo? Napili po. Napili ka na na maging digdi, salida sa mo. Ewan po. Ay, dayman po. Napili na, manggana. Jenebet, may magayon na barita sa imo si Congressman Pido sa si Congressman Saldico. Gana ka ning 5,000 pesos. Jenebet, Nag-agos ka pa. gana ka ning 5,000 de pesos. Opo. Pero, relax ka sana Ano ini? Sanay ka ng manggana? Dahil po po nang nagana. First time. Pero, nataarog kayo ng reaction mo. Dahil ka maugma? Ogma mo po. Nasyak nga ni siya. Nasyak. Ogma po, tamay pandaya-per pa ako. Gusto mo sabihin ng 5,000 yung umusod mo sa diaper? Diaper! Panggatsuhan po. Pangbagas. Pangbagas. Ano pa? Diaper. Diaper, bagas. Ano pa? Tablet po, pang sa harap po, nagmumudil po nga akin. Babakal siyang tablet. Tablet. Ano pa? Ano po, pangbayad sa ilaw po. Pangbayad sa ilaw. Yan. Sobra, Tama yung partner. Tama yan. Kapag di putulan ka. Tanganin maputulan. Magbayad din kuryente sa tama. Bueno, congratulations, Jenebet Marranyo. Anong masasabi mo kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin? Salamat po sa kay Congressman Saldico po. Tapos? Salamat mo po sa inyo po. Ay, di paglingawan ali man iyan kay Congressman Pido Garbin. Okay, congratulations, Jenebet Marranyo. Halaton mo ang apod kan staff kan Action Call Center kung paano mo makuha ining 5,000 pesos. Iyo po. Okay. Araw mo, partner. Bye-bye. Iba-ibang klase ang tao. Igwang talagang nauugma na sobrang kurahaw. Igwa maning nasasyak. Igwa maning nasasyak. Dahil niya namaramang gigibuhon. Correct. Ang importante, grabe ang pasasalamat. Ano ang mechanics manay para manggana kikash? Para po manggana kikash, mag-comment lang po sa indang live. Magulat kang raffle po. And i-like ang live ninda, i-share po. Tapos, i-share po sa FB friend. Ayan, maliwanag partner. Simple. And duman man partner, sa mga kababayan niya to, nalabian kapag tiusan, grabe ang problema, may mga reklamo sa indang komunidad, sa indang barangay, sa mga servidor na sa presente igwa kitang unyan, ano ang dapat nindang gibuon partner? Sige. So may mga problema dyan. Bigpas ako sa imo partner, tanganing, ikaw naman. Sige. Magdigdilang ka mo sa opisina kan Action Co Center. May mga tao po dyan na inassign, si Congressman Saldico, aasikasun po kamo, i-interview kamo kung ano ang mga problema nindo, asin ipapaabot sa nanunundan sa inyong problema para maaksyonan. Kung dahil man kamo makadigdi personalmente sa opisina kan Action Co Center, hanapon nindo ang Facebook page kan Action Co Center, ipaabot nindo duman ang minsay kan sa inyong problema. May masimbag duman. Alatun po nindo ang simbag, instruction kung paano kamo matabangan. Basta tandaan nindo, ang intensyon ni Congressman Saldico, ang ayuda kan ako Bicol, ang pagtabang kan ako Bicol, makaabot sa lambang Bicolano. Ayan, very good partner. Malinaw ang sa imong explanation. Malinaw na malinaw. Ang hari. Yan partner. Mga ka-action, inabot na kita kan oras na nganing kitang paramyantras na magparam. Igwa kitang napaugma, igwa kitang natabangan. May nasyak. Ang importante, ang kamautan ta makapagpaugma asin makapagtaonin pag-asa sa tuyang mga kababayan sa paagayan ni Congressman Saldi kan ako Bicol Party List. Kami mga ka-action ang sa indong nakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ang sa idong Mr. Siram, Joshua Martinez, salamat kan sa idong pagkantabay. God bless Bicolandia, mapasatuyang Siram, asin, mabuhay! Mga napagkahapon, asin, salamat! Sama-sama tayo sa pagtutulungan.
kasama